Ruḥeɣ ad kem-ǧǧeɣ a yemma, yerna ccib ad ineqqer, yerna ccib ad ineqqer. Ad ruḥeɣ ad ken-ǧǧeɣ a yatma, anwa ad ibedden ɣef mnar, anwa ad ibedden ɣef mnar. Ad ruḥeɣ ad k-ǧǧeɣ a lexla, ad k-ǧǧeɣ a lexla, ad yeqqar yiger-ik meqqar, ad yeqqar yiger-ik meqqar. Taggara d inigeɣ, taggara d inigeɣ, fiḥel imeṭṭi ur walaɣ ar d-uɣaleɣ, ur walaɣ ar d-uɣaleɣ. Yettawi-yaɣ uḍar ɣer tikli n wid yezwaren. Nettaǧew-d si tmusni-nsen adif i yiɣes yesbedden tudert i tutlayt. Tinna ur yettagaden tifeṭṭiwjin n umezruy, tinna ur nettak irebbi i widen iɣunfan tamuɣli ɣer deffir. Nettawi-d seg-sen aẓar, winna yeẓḍan ibidi i tnaṣlit yegguni wammus n widen yebɣan tibrekt ɣef wudem n llufan. D acu xedmen waman yeṣfan mi d-yettagem seg-sen yiṭij i tebḥirt usigna yeččḥen ɣef talwit yesrendimen ɣef lqaɛa yerjan imeṭṭi-s? D acu-t nnif ay iles, kečč yesbedden leqder i umdan? D acu-t wadif ay iɣes, tesseḥfa tikli deg iberdan? Yettwet wergaz s yiles n winna yettsummun adif i yiɣes. Kfan wid iheddren tidet, ggran-d wid d-yettagmen si lɛinṣer yeqquren. D Muḥend Musa Awagennun i s-yennan: "A Ṛebbi, err-aɣ-d tiɣaltin, ssut ssbib yeddal tuyat, yis-sent i yecbeḥ lekmim, ttxellifent di lweḍyat. Asmi ara ɣiben at tismin, a ɣ-kkaten widen nekkat." Tadyant ara wen-d-nawi ass-agi, mačči d ayen d-icudden ɣer tmucuha n tteryel d waɣzen, mačči d ayen d-icudden ɣer imenɣi n tlawin di tzenqatin. Tadyant n wass-agi, tewwi-d iẓuran-is seg wadif, seg yiɣes d nnif yezwin irgazen. Tadyant n wass-agi teḍra. Tagi d tadyant uḥeddad Lqalus. Taddart n Lqalus tura trab. Qqaren-d widen yecfan neɣ widen yuran, asmi i tt-mazal tbedd, illa deg-s yiwen uḥeddad yesɛa cci. Yerna ɣur-s tameṭṭut tzad di ṣṣifa. Mi d-yecreq yiṭij, mi tt-id-iwala, ad issiwel i usigna akken ad as-yefk tayet ad yettru fell-as. Yiwwas, qqimen kra n werbaɛ di tejmaɛt heddren. Ikker-d yiwen, yenna-yasen-id: "Limer ad iyi-tcehdem, ad as-kkseɣ i uḥeddad tameṭṭut-ines." Nnan-as: "A winnat, ɛni waqila tebda-k-id tidderwect?" Yenna-yasen: "Ṛeggmet-iyi kan, neɣ weɛdet-iyi kan ar d ad tcehdem." Nnan-as: "A waqila tebda-k-id tisselbi keččini. Teqqareḍ-as ad s-yebru kan akka i tmeṭṭut-ines. Xas ur ṭṭammaɛ ara ihi, tameṭṭut-agi ur s-tettekkseḍ ara." Yenna-yasen: "Nniɣ-awen ṛeggmet-iyi kan, ayen nniḍen d taluft-inu." Alma aṭas nnan-as: "Ma ar ɣur-neɣ i d-teggra, ad ak-nṛeggem sin iberdan." Ṛeggmen-as dinna di tejmaɛt, ikker wergaz iruḥ ɣer tejmaɛt n ccṛeɛ, yenna-yasen: "Atan ihi sliɣ i uḥeddad yebra i tmeṭṭut-ines n tlata fi tlata. Tura yekkes-as-tt ccṛeɛ, nekkini bɣiɣ ad tt-aɣeɣ." Yenṭeq lamin ɣer ɣur-s, yenna-yas: "Waqila tuɣeḍ-tent keččini a winnat. Argaz d tmeṭṭut-ines am sin yifrax, tebɣiḍ ad ten-tferqeḍ. Ayɣer lekdeb imzenneq?" Yenna-yas wergaz-agi: "Amek akka bɣiɣ ad ten-ferqeɣ? Ula deg wayen ẓran medden, walan s wallen-nsen, slan s tmeẓẓuɣin-nsen, ad yi-d-tiniḍ belli skiddibeɣ." Lamin n taddart yeqqel ɣer deffir. Yenna-yas: "Tura ma tesɛiḍ inigan, tinna d tamsalt nniḍent. Ruḥ ihi awi-d inigan-agi-inek ad nwali." Iruḥ-d wergaz-agi bu lekdeb ɣer tejmaɛt, yewwi wid-nni i s-iṛeggmen. Cehden s lekteb d ẓẓur belli tettunebra tmeṭṭut, tajmaɛt teḥkem, aḥeddad kksen-as tameṭṭut-ines, ad tedda d tislit i urgaz-agi-ines nniḍen. At taddart wehmen deg uḥeddad. Yeqqim, yessusem, amzun ur ḍrint. Kra qqaren-as: "D wagi i d argaz? Kksen-as tameṭṭut-ines, yeqqim dagi am yir isli, ad s-tiniḍ yeqqen lḥenni i yifassen-is." Wiyaḍ qqaren-as: "Icuḥ Rebbi, ma d awal ẓiden ur yeǧǧi ara, yessen wagi taqbaylit, a lḥif-is." Akken i s-yenna Ibli Nṣer: "Leḥram d aseṭṭaf, win d-izewǧen seg yir laṣel. Ay akken ibɣu yili yiseɣ-is, taggara ar d as-t-id-tesseɣḍel." Kra diɣen qqaren: "Ay turwemt a tilawin!" D acu kan, llan kra ssusmen. Ẓran belli yal tasusmi yejmeɛ wul yettwaɣeḍren, tgellu-d s dderz ara yesrun tiɣaltin. Ay ul-iw iceḍ imeṭṭi, ad ttuɣ aḍel yiḍelli, am ass-a k-taweḍ tlelli, ad ikfu fell-ak udwi, ad ikfu fell-ak udwi. Ddan wussan, iṭij iɛawed idis, tamurt tɛawed aneqlab, lɣaci ttun ayen yeḍran i uḥeddad. Tewweḍ-d tefsut, bdan medden tteffɣen ɣer tferkiwin-nsen. Ala yiwet n temɣart. Zik-nni, tiwwura derɛent-d kan neɣ ɣelqent-d kan si sdaxel s umdar. Tamɣart-agi, imi ur tesɛi ara aniwa ara s-iɛassen axxam, tufa-d iman-is teɛweq. Ad teffeɣ ur tezmir ara, ɛla xaṭer ulac win ara s-d-ibedden deg uxxam, ad teqqim diɣent ur tt-ihenna ara wul-is. Tesɛa tamurt mačči d kra, ur tuhwan ara ad tuɣal tmurt n baba-s d lbur. Ass-nni truḥ ɣer uḥeddad tettru-yas. Tenna-yas: "Annaɣ a mmi, ma tebɣiḍ ad teḍseḍ, eḍs." Yenna-yas uḥeddad: "Acu kem-ixuṣṣen a yemma tamɣart?" Tenna-yas: "Aql-ak tettwaliḍ a mmi, tewweḍ-d tefsut s imnaren, medden akk ffɣen ad xedmen tamurt ḥala nekkini. Ata wul-iw yebḍa ɣef 50, ad yeqqim ur yezmir ara, ad iruḥ diɣen kifkif, ulac win ara yi-d-ibedden deg uxxam." Yenna-yas uḥeddad: "Kkes ɣef wul-im a yemma tamɣart, ur jerreḥ ara iẓri-m." Tenna-yas temɣart: "Amek i tebɣiḍ ur jerrḥeɣ ara iẓri-w? Tamurt n baba d jeddi ad tt-yali unajel, ad ṛwun medden deg-i taḍsa." Yenna-yas uḥeddad: "Zemreɣ ad m-id-xedmeɣ taɣawsa i s ara tɣelqeḍ axxam-inem." Tenna-yas temɣart: "Annaɣ a mmi, ma txedmeḍ-iyi kra n tɣawsa, ad tekkseḍ fell-i anajel-agi, ugadeɣ ad yali tamurt n baba." Yenna-yas uḥeddad: "Ad m-xedmeɣ tasekkart, ad tesɛu tasarut, ad tsekkreḍ tawwurt-inem si berra." Di lweqt-nni, tiwwura sekkrent-d kan s sdaxel, s umdar neɣ s telwiḥt. At taddart, mi walan tamɣart ad tsekker tawwurt n uxxam-ines ad truḥ ɣer lexla, qelben ad ẓren amek texdem. Awal yelḥa, medden yewwi-ten ṭṭmeɛ, ula d nutni bɣan ad xedmen tisura i yixxamen-nsen. Mǧaǧin-d akk ɣer uḥeddad akken ad asen-yexdem ula d nutni tisura. Am win t-iḥemmlen, am win t-ikerhen, ixdem-asen akk tisekkuranin. D acu kan, yal axxam yexdem-as snat tsura. Yiwet yefka-tt i bab n uxxam, tayeḍ yeǧǧa-tt ɣer ɣur-s. Tabudart taǧaret-nneɣ. imezwura n tmurt, ɣas ul-is yebḍa ɣef sin, dinna i s-yehwan tarut, qqaren-as tijerriḍin, widak ur nefhim d acu-t. Yiwwas amesbaṭli-nni i s-yekksen i uḥeddad tameṭṭut-ines txuṣṣ-it tmest.